Það ætlum að halda áfram hérna í föstudagsþættinum og næst ætlum að ræða aðeins Vestfirði og menningamál og verkefni straumar, ef ég man rétt, fyrir ætla listafólki ætta Vestfjörðum. Fengi til okkar Skúla Gautusson, ertu velkomin. Takk. Svona til að byrja með, þú bjóst hérna á Akureyri og býrð hálfpartinn stundum, öðru hvoru. Hvernig að upplifa menningarlífið á Vestfjörðum? Það kemur bara mjög þægilega óvart. Það ótrúlega mikið og ríkt menningarlíf á Vestfjörðum. Það er mismunandi svona eftir svæðum. Vestfjörðin skipta svona í 3-4 megin svæði og ég bý sem þetta Hólmavík sem dálítið sniðug staðsetning af því að þaðan sko álíka langt til Ísafjarðar og Patreksfjarðar og Reykjavíkur. Ég er að fara dálítið mikið á þessa staði. Og þar til dæmis á Ströndum, þeir hafa verið svona mjög framarlega í menningatengdri ferðaþjónustu og stofnuðu þarna galdrasýningu á Ströndum og nýttu sér þar sko þá sérstöðu sem að þeir hafa. Af því að strandamenn hafa náttúrulega frá aldaðli verið, þar hefur verið mikið galdramenn og þeir hafa verið að kukla svolítið og þeir í staðinn fyrir að skamma sín fyrir fortíðina þá bara nýttu þeir hann að setja framdráttur og gerðu mjög flotta hluti úr því. Á Ísafirði til dæmis þar mjög rík tónlistarhefð, mikið tónlistarlíf og margir, mikið af píanistum, mikil píanómenning, margir mjög sterkir píanistar og komponistar sem að koma þaðan. Og á Vestfjörðum öllum dálítið það eru margir sem að fást við eitthvað, það bara kom mér óvart, hreinlega, hvað það fjölbreytt og mikið, sko. En það náttúrulega talað dálítið oft Vestfirði að þetta sé brothætt svæði og þetta sé samgöngur séu erfiðar og maður upplifir að þetta sé pínu þungt allt saman í vögum. Hvernig upplifir þú það og þú veist, bjartsýni fyrir einhverjar breytingar þar á eða fólk svona vonlaust í stóra samhenginu? Sko það almennt séð mikill hugur í fólki. Núna bara hreinlega, þessar mundir hreinlega svolítið svona, ég veit ekki, jú það er svolítið reiði í fólki, sko, því að það einhvern veginn, það hefur gerst þannig að allar svona hugmyndir sem hafa komið upp þær eru kveðnar niður og það svolítið, sko, fólk mjög ósátt við þetta. En það sko næstu helgi þá íbúafundur á Ísafirði þannig sem ég held að verði dálítið hiti í fólki, sko. Og mér finnst það líka mjög skiljanlegt og eðlilegt og það þarf að spýta í og það að gera svona ýmislegt, sko. Ég held að Vestfirðir eigi alveg möguleika á því að verða, sko, þetta náttúrulega alveg frábært svæði, þannig að það hvergi meiri náttúrufegurð á landinu heldur en á Vestfjörðum og þetta svona tignarlegt og mannlífið mjög sterkt og skemmtilegt og Vestfirðingar eru frá aldaöðli mjög sjálfbjarga og svona dugandi fólk og ég hef enga trú á því að Vestfirðir leggist í eyði að það sé svona En það upplifun fólks að stundum við talað að það sé einhver gjá milli höfuðborgar og landsbyggða, að það sé skilningsleysi, að það sé vanvirðing eða jafnvel bara fólk hafi hreinlega bara ekki áhuga á búsetu á ákveðnum svæðum eða minnstakosti ekki nema fólk reddi sér sjálft. Er þetta þessi tónn eða er þetta þá náttúrulega tala fiskeldi, þetta einhvern veginn, já, eins og þú segir, fólk upplifir að það sé svona svolítið slegið á puttana þegar eitthvað Sko ég held að, það þessi gjá að vissu leyti, sko, til dæmis með rafmagnsmál, að það ennþá á Vestfjörðum, þá ótryggt rafmagn og ég held í alvörinu, sko, ég nú borgarbarn, sko, ég fæddur og uppalinn í Reykjavík og ég held að fólk í Reykjavík, það skynjar ekki og veit ekki hvað rafmagnsleysi lengur. Það bara alltaf rafmagn og svoleiðis það bara og þegar Vestfirðingar tala að þessi ótryggt rafmagn og eitthvað, það bara eins og að tala eitthvað hugtak sem bara
Já, nákvæmlega. Það bara ekki á radarnum, sko, það ekki... Við erum meira að hugsa bara ljósleiðari í hvert hús, heldur en höfum við tryggt rafmagn eða ekki. Og það annað, sko, það held ég að sé nefnilega, sko, það verið að ljósleiðara væða, sko, en það nýbúið að ná, sko, hringtengingu ljósleiðara. Og það held ég að sé nefnilega sóknarfæri af því að ég held að það vilja ekkit endilega allir búa í þéttbýli. Það mjög margir sem ég þekki allavega á mínum kreðs sem að vilja gjarnan búa í bara eitthvað staðar í frið og ró að því gefnu að það sé gott netsamband. Já, og kannski rafmagn. Já, og stöðugt rafmagn og stöðugt net, þá geta mann rauninni bara verið hvað sem er. Nákvæmlega. En þú ert straumur, eða straumar, listaverkefni sem nú svona alveg einmitt kannski akkurat til þess að kveikja í ýmsu, segðu okkur, eða svona kveikja í sköpunarkraftinum og gleðinni. Segðu okkur aðeins frá þessu. Já, sko, straumar verkefni sem ætlað ungu listafólki á aldrinum 20 til 35 ára sem ætlað að Vestfjörðum en hefur kannski farið burt í nám og hefur ekki flutt heim aftur. Og það ekki endilega verið að draga fólk að flytja aftur heim, heldur að svona að rækta, sko, tengslin við upprunnan og velta því svolítið fyrir sér hvaðan kem ég? Hvað þýðir það að vera eitthvað staðar að? Og ég sé fyrir mér, sko, að sé dálítið áríðandi í þessu verkefni að það velst einhver hópur, það er búið að opna fyrir umsóknir og það eru farnar að hrynja dettin umsóknir og við veljum kannski smá hóp úr þessu, kannski 6-8 manna hóp og mér finnst mjög áríðandi að þessi hópur hittist og ræði einmitt þetta, hvaða máli skiptir þetta fyrir mig sem listamann að vera ættaður af Vestfjörðum en ekki einhvers annars staðar. Og svo ég svona vonast til að það verði kannski til einhvers konar samvinna eða eitthvað samvinnuverkefni eða menn búa eitthvað til, sko, að verði myndi svona tengslinn að þessa hóps. Þeir sem veljast í innan hóp, hvað virkar, styrkir eða hvernig umgjörðin? Já, þetta eru þá sko ferðastyrkir og verkefnistyrkir og þóknun til listamanna og sjáum útlagan kostnað og kynningu og svona ýmislegt. Þannig að verður kannski einhver afrakstur eða kynning eða eitthvað svoleiðis? Já, allavega listræn afrakstur. Vonandi þeir komi og svona, þyrli upp listrænu riki eins og einhver orðaði það svo skemmtilega. Nákvæmlega. Svona að lokum, þú náttúrulega átt fjölskyldu hér á Akureyri og býrð á Hólmavík. Hvernig er þetta allt saman að virka? Já, það mikill akstur fólginn í þessu. Núna í þessu stoppi er ég búinn að vera svolítið á bílasölum að kíkja á Betri sæti? Svona bíl sem að fer vel með mann, það er númer 1, sko. Akkurat. Og umhverfið. Og nota þetta tækja fyrir að auglýsa með bílhanda mér sem að... Já, bílhanda Karlínu með sendónu línu. Er þið gaman að fá þig og ég hvet fólk til þess að kynna sér þetta verkefni? Ferð það inn á heimasíðu eða Facebook? Já, vestfirði.is, /straumar, eða bara vestfirði.is. Þar allar upplýsingar að hafa þetta verkefni. Og bara að gera kíla á þetta? Já, algjörlega. Æðislega, takk fyrir að koma. Og við höldum bara áfram í fyrsta þættinum á eftir.